Salut Diarol, a donema den teolagad. A hogmont var zulaz evit kozial deus un tiemban neus divizet ragverza e leorioù evit klota gwell ar gant ar goulenn taoulon meurs el assemblez ouz ar c'heleier. Peseurt loen a da gant din vet e broskeir. Triwer danvadez oa belac'het en dibenziz un pasiet e tropella d'ar zaverezman an tre de tagaden en atan abaoe penkenta ar blavez ep n'ave fait posub gouzout me o kablus ur bleiz pe chas e daouez. El labourer douar en eus filmet da loenman nepel a lese e laaz goude be a kollet tre gant loen e miz meurs. Beaji dre ar chistre. Evit an tre de kwech e be roued lans evit an an da en ar chistre e bro gerne. Un droiad pevar zegler a dremen dre amman e teruk plije devez Jennifer da zisplega e micher. Damzonj am tud arachist zo de denet tre gant ar vicherze peg ar vicher klok eo evidom kalz a dra a zo evit an tachen avalou, an transformation, ar fermentation, a da c'houde an tanvaden ie hag ar gwerzh. Hag an dud a zo de denet peg ur ne ouien ket penons vegret schist bremañ. Schist moderne no peus. Dre seizent a touristel e fel da aozadur ar chistrerien diskouez liesseurtet ar pez avez produet divar an avalou e bro gerne a mirout beo en goun ar chistrer vro. Diez eo an traouirio evit an emban e breiz hag e brezonek ar oeziet evez an rae gant kudennoù an da sparzer kop breiz. Un emban yaouang ar gevredigez lennom en eus divizet emban e leorioù hervez a rak prenadennoù pedombed da veledneo e las. En un dorn et ar stok leorioù lennom. Ne jom nemet terskoueren eus ar gwerzh kenta var lene, digustum a war evidenti emban. M'avait goulet kant pevar ugen, on eus embanet kant pem a pevar ugen, just ar gont da la rede, ar pal neke, justement, pas kaout stokou da la rede, pas kaout mont bar salonsou da verza, pa echu, quoi. Voilà. Neus kekin. Rak gwerza a moul a neube d'un doare da respond gwellor d'ar goulenn var ar machat chomet bihan ini a lennerien brezonek. Chomet foran ni paper ie a kemer neubetor a risklou en ur bet ekonomek diassur. Ar blaman, ez eus pem leor kinig e d'ar gwerzh hag e kerz ar prant a drag prena evez peur lipet an oberennou gant izili ar skipail. Nizo or adlen leor avo un banet ar blaman pou l'ar baramel. Pave prest inscrit e ve kase gant enfant Jacques da veur a zen evit adlen kavout ar vio koukou ke reiza marduzim ober eveziadennou. Goude ve ad kaset da yann finch. De stu pa vo closet a prant a drag prena, ben evo kaset a lerioù mat, d'ici, censé, méchance, d'ar mouler. En dut a brein evit a obugal, da genta, me bezo ie tutzo a breino vito vit a pegur emañ o teski brezon. Avlod e fel da lennom boueta 6 rumad leorioù beba liou ganto hervez oad a liv e brezon e galennerien. Gwerzh ar blaman a bado betek fin miz me, en linen a dreistol dre skolioù diouiezeg o kornbro. An avezet eo vide vleouir e gant a oenou yeye eus ar bloavezhioù triugen hag evit e rochet-doù leun a vleunioù. Me poltreger eo ve Antoine, un doar eo evitant d'ave a test eus bravent ez ar bed. Embannet eo bet meur a leor gatan, met ar vech kenta eo dean diskouez e fotoioù. E kreiz-ker daoulas eo bestaget ar poltriji kichen reou un arzoural Laurent Veil. O taou hag inig skeudennoù inizi ker meur bed, me kizidi kenan, abalamour d'ar jencham an in a d'ar mour o pignat. An diskouezadegman, zo da zijolei bar strejou daoulas betek fin miz du.